Governu mantein implementa dekretu-lei foun kona-ba aumenta taxa, maske hetan krítika husi públiku. Governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre mantein implementa dekretu-lei númeru 17/2026, ne'ebé regula tabela taxa ba veíkulu no karta kondusaun. Ho implementasaun dekretu-lei foun ne'e, maske hetan krítika husi entidade oioin, maibé diploma ne'e promulga ona husi Prezidente Repúblika no publika ona iha Jornál da Repúblika iha loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, governu mantein implementa dekretu-lei foun ne'e no halo mós avaliasaun ba krítiku sira husi públiku. Lei ida kuandu vigora ne'e ó la implementa ne'e halo sá? Prosesu avaliasaun la'o. Mas agora ita fó implementa, imi hatete ne'e muda fali ne'e. Ne'e halo sá? Avaliasaun ne'e la'o. Ita halo avaliasaun, ita halo akompañamentu. Ita haree kuandu iha kontribui negativamente ba moris ita-nia populasaun ne'e. Ita la temi populasaun, ema populasaun 1.5 ne'e, 1.5 milhões ne'e, sé mak iha kareta. Barak ne'ebé ko'alia, até ke imi bá haree took iha DNTT ema antri, ema selu. Agora ema sira ko'alia ne'e problema, problema, ema sira be tuur iha uma mahon ne'e. Ema sira halo polítika ne'e. Ne'ebé ha'u husu hanesan ita hanesan timoroan. Ne'e mak ha'u dehan imi mós lee ho dekretu-lei ne'e. Para depois imi mós entende. Imi labele hanesan be bá haree Facebook, ID falsu ida ko'alia, imi mai husu ha'u. Ne'e loro-loron imi bá mai, bá mai, mak sapa, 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 ita ko'alia sapa ne'e to'o bainhira, loos lae? Antes ne'e, Konsellu Ministru mós fó ona orientasaun ba Ministru Transportes no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, atu revee fali kritéria no valór taxa administrasaun nian ne'ebé hakerek ona iha dekretu-lei númeru 17/2026. Desizaun ne'e foti hodi rona preokupasaun husi públiku no entidade oioin ne'ebé kestiona kona-ba aumentu taxa ne'ebé fó todan demais ba povu nia ekonomia. Dekretu-lei ne'ebé foin aplika husi Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre iha loron 10 fulan Juñu ne'e, ne'ebé regula kona-ba taxa foun ne'e hamosu diskusaun públiku, tanba folin ba inspesaun, renovasaun karta kondusaun, multa no sapa matríkula sai maka'as kompara ho dekretu-lei anteriór. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.